Hujan deras disertai angin kencang menerjang wilayah Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta pada Kamis 14 Maret 2024 sore. Kejadian ini menyebabkan kerusakan di berbagai tempat, termasuk pasar Ramadan di lapangan Getas Playen. Tenda-tenda di pasar Ramadan tersebut berterbangan diterjang angin kencang. Para pedagang dan pengunjung panik berhamburan mencari tempat berlindung. Selain pasar Ramadan, angin kencang juga menyebabkan pohon tumbang di beberapa lokasi. Sudah 4 hari diguyur hujan, ini sudah 4 harinya angin kencang ya. Di Tegalsari, Wonosari, 10 sepeda motor tertimpa pohon tumbang. Badan Penanggulangan Bencana Daerah Gunung Kidul mencatat sebanyak 57 titik pohon tumbang dan rumah sakit rusak akibat angin kencang. Kerusakan tersebar di Kepanen Wonosari, Playen, Semanu, Karangmojo, Playen, dan Gedang Sari. Pihaknya masih terus melakukan pendataan kerusakan rumah warga hingga fasilitas umum yang terdampak angin kencang. Izin melaporkan tulisan Gereja Santo Petrus roboh. Balerjo arah Galri Ambruk lagi baik dan terus angin. Di Kelurahan Getas, angin kencang menyebabkan 16 lapak pedagang di pasar rusak parah. BPBD Gunung Kidul menghimbau kepada masyarakat untuk selalu waspada terhadap cuaca ekstrim yang dapat terjadi kapan saja.